iguiko yenyore. Ndizi TV nigo turi nikiringa ikigo korentera emerubiri emerunge ching omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchuria bwaho ase television ya Ndizi TV chinga kichindi chonsi eriobwikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erioto gwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Muligereria nigonda sensemo ya bobasi eyo gotoka ase county ya Kisii kurwa Ndizi TV Njensara Nyarangi ontita tena nabatambe Brian Sagini isena timu cha Gusii FC na Shabana FC chirichugwaka kurunsa iga ya Gusii ime ya National Super League janile gutatuara chigame cyabo chirichale gwaka imerongolwa Gusii iya nyalde kwira chigame cyabo kunyara gosikugu mutu ili Italiane Ndemo Steven ngo ripota rene gataseni Ndizi TV kurwaga iga umuchokeroka ili Italiane Mildred Momanyi Gosori na Steven Ndemo numurubyo wukumanya iguru yari gokorekana asibru bw'iki Gosori ao kurborogongo rw'Gusii Kenya n'insenkima nabeka gukumanya na gukurentera abwatani ao kurwase League buna National Super League KPL EPL Bundesliga n'ikindi kinyinge keraritu kuri Jumamosi gochakira chinsa kyanda goika chinso ikomne ibire cyamaragoba Gosori ime ya Ndizi TV Jumapili mambia chinsa ikomine ibire goika chinsa isato cyamambia nigo bono ya muganigwe asumurubyo bwoko motogyo monene umurubyo bwegesinga ne presenter vini ekero kwa bokire ni maite na andake obutuko bwa umbwarenge andake kwa bwate birengere binde andake ayakorekana kerige kaba ekekaba kolende ayonsi gotoko yakora asumurubyo bwegesinga aiga no toko gochakiryo bwansoba senchera ere engi ya kegima amatera yoko motogyo monene amarandia amatera matindi top 7 at 7 nabuyo chinkwana cheyemo aseyemo asomoteria wanchete negati yari urabi gukonyora toma ya kwa tevyo mwana tigako imoki yeso nerot omwana nongi mokirie korunse gochi igoro kurwekerenge kemo gochi asekendo anya no musamaria Nyasae ngo gotomera ro musamaria ekero to gusasima amonaye ritukerigeria Jumapili
nabuigo chinkwana cheyemo aseyemo asomoteria wanchete Ikinuliwa wezi pingango Ikinuliwa wezi pingango tware tariki elio nyari gunchuria ejumapili yao asomorubrio bwege singa na presenta vini Monene Nerod Yeso. Mutaka wikota nenge bakali wikotene aye mutaka wikota nenge bakali wikotene ya mutaka kiremambia yamatuko yiwike gochakira jumatatu goika ijuma chinsa 12 chamambia goika chinsa isato imeya Ndizi TV Una botambe toko chakeli iritukuri yao ase ogwansu tumere na manga koraganire kuritukuri igoro nuko tukobogima konde bone mambia ni gotu kwarigania ase morobiri ogwe ensaki umete sara umete ensakia umete na mugasogete umete mambia ewa no mona dena kiti ganda sokie gero isiko nda nyenzaki na nenzaki umete ne bwate vitamini D ne bwate ona entwe mwanjo muriya rintura gotika maiga imana ntino to kwa vitamin D gete vitamin D murubrio no yomu Boka ugochakia na kurosa litukuri yao asenjiri ndunge kigima ensakia ya Ndizi TV asugo kumanya iguru yamangana siasa aliatekire obochenu chisemi richiko na boigo iguru yamangana yigenka karawe ikiwe sherabneri ya committee maximum prison egitire iga imineti igota keirobenye mari bakokore egesibo kiao kirigwa sideretu asejereyo umirana na Sara Untita na Brighton Makuri emitandao Facebook ni gotonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni gotonyora Ndizi TV News na sensemo ya Twitter na goto tweet ase @Ndizi TV News ina gotonyora uchumbe yao asenjira yogotirana baigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS osabali mongo torora korwa sinsemo chama chengumbwana nsesimole tokoroka diaspora amago tonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka kunyumba mwao ni mambia yao nigera unchurie imeya Ndizi TV Kero monto nabwatu muganoye kurwe iboretwe goikabono korende ngero egentekemo kegwatanana omugano yomo guchesu muganonde negentekyo numukia bugwetoma kegima ekerenge kenene asumurubrio yo no kurbugo sigita guchase omontonde irionere amanye gwetoma gwekebrenko byigoro Brian Sagini Isena nigaidire ribagirio na gwisaransa n'abantu ao iriogo kolentera enegano yabo kera ritukorie juma chinsa ibere chabutuko na buigo mwiroro ritukulie jumapili chinsa isano nesato goika chinsa kianda imeya Ndizi TV weekend yetabwa tumuru biurumba tari weekend nonya yokumanya iguru yechingaro charumba ababugi baye ase baruete kiria bagotera na yanda mange rumba mega okabelanga mosolo tela kisanga mosala rumba Mwachomorielio Ndizi TV gonga rumba yaikire bono nigero ere morero moto muziki ya bakulutu omuziki olio makon kabisa merana na babu mkongwe kere Jumamosi gocha kire chinsa isano na ibire goika chinsa kianda eriobwego kikigima tutire ngora gochigoro tukini amaberera nkore pere binte bikongwe binte bibawo igwa yemwe ngayeba moyembe
wayo igegota banga tomanyo musanyogo inyora ngani gabuka na ande mainga chibandi chira chega chinyinge bwate tariki bwate sa Jumamosi gochigoro igega yembe ya Ndizi TV obwansu umugusikana tobese kobora Rumba ime ya Ndizi TV. Amatera naro amakoro wakaigure natumanyitia bateri abo asebale ekibagokora na muso kibabwate asuko yatera narasire mono na mangana yinze mono naganiriye ngende gutimuka abantu abange barabatebya mangana mange kero muratuke mukopange mipango yenu merana na shem papa gochakira chinsa isano na isato chemogaso goika chinsa ikominemo chamaragoba iliosese ni wokegima na matera na bateria bakuru umwancho muligeri Ndizi TV oturigeri kurukaria elitalia na ngoro kwa shem papa bono ndabe kingo koletero umurobeli mopong bwa bateri umurobeli bweke bwa mukia bateri ni urabe kuko gotira litukulia Jumapili asora go konyora bateri bao bali bakuru balikuwa arikoigwa na kumanya chingero cyabo na gusaba chingero cyabo kuruga stegesteseni egikia Ndizi TV agwe chanda nonya ekiagera umurubiri ubweke mbuga kyabateri nihochire ase TV yao ya Ndizi TV iliyo gukorera ngo yao ukorunirie bireja uneganye ngotu ukorunirie bireja unegurubaro umongino yomo kamochera baba naye gwachira bana anomenye tomo cha kuligeria mangane kamnaya tomo cha konyoro bukristo bwao uisiko mocha igoreterwa mange litalia na ngoro kwa shem papa tigarabuya ona tigarabuya tororane alayiguru Ndizi TV ubwansu bw'umugusi umurubiri ukubwatia nigo kurigererwa n'ebigori byonsi mindo mwanyagetingera bakwanimbiye muri mwensi naenda semambia bono oyo no Bishop Sammy Momanyi kuri kanisa yege chini area kobaletera lingana lya Nyasae kurwasa television ya Ndizi mwabokire buya somonene na arole mwabokire buya mono Nyasae tigaba senie ndagete semambia bono iga kobaletera lingana lya Nyasae kurwasa gitabu kya Jeremiah tatiko baletera lingana lya Nyasae kurwasa gitabu kya Jeremiah momanyete Nyasae ga murangeretie ko bomobania lingana ligalia Nyasae ngo baletera ne lingana liko bamenda chinguru lingana liko bamenda chinguru ase mambi yabono nga gukonyara gosoka inyora nga Nyasae okochora irege ndo konyara gukora twensi ko twasoira ase nyumba ya Nyasae utora ase jiro totegerete lingana lya Nyasae utora ase television amone radio ndete gukwanira asini ningoro yokorangirwa omonene okorangirie ebe andonsi asole asinge njo okole mirimo ya Nyasae asokorangirwa okuko nindete gukwana igoro yebitamiro okorangirwa kwa Nyasae amone bitamiro shetani bwe onjoire mono naende shetani obeire maminja yemirimo ya Nyasae elinde abantu ba Nyasae tibakora emirimo eri barangiriwe ebitamiro yonda te gukwana igoro yebitamiro tigato sabe Nyasae tatu mwana muikoma chenu chinga kichiga cyabono mambito somalingana lyao na sabiro nyale ko bamona intwe otokonye kotoligereretie tonyale konjoria magima itu twasabira ase Yesu oyo romotorito amen ase gitabu iki kinabatebia ndagete toligereria sinini eyemo Jeremia yemo aya namang'ana akwanetwe na Jeremia musindo ilikia oyo urengo oyo mobwa bakwani abanene asomo chibwa bwana toti agwa soro gongorwa Benjamin lingana lyo monene ligacha ase Jeremia aso mwaka 13
bwokugamba kwa Yosia mosinto bwa Amon omoruoti bwa Bayuda. Naende likamojera ekero Yehoakim mosinto Yosia alengo moruoti bwa Bayuda. Nyuma yayo omanene akabogo kwana nera chinga kichinyinge oikomo elio bwo mwaka 11 bwokugamba gwa Sedakaya mosinto Yosia omoruoti bwa Bayuda. Na omoelio bwo motienyo gatano bwo mwaka olia ekera abantu ba Yerusalemu bose twe bakairwa ase obosomba. Lingana lio monene ligacha asende ligantebia ekero konya ntara gutunga asenda ya nyoko na kumanyete na ekero konya utara iburwa na watananete. Nigo na watananete na kogochena obe omubani bwebisaku. Aya na mangana Nyasae akwanete na Jeremaya. Na amanyire naye Nyasae okwana monaye ase chintunda chinyinge. Okorangeire chintunda chinyinge mono ocha sobokoleri ocha ase nyumba ya Nyasae. Monene no mwegenu akorangeria abantu kurwa balebime. Monene akorangeria abantu kurwa bosali bwa kirengenjo. Wetera abasomba baye abakobeka enchiri ya Nyasae ase gichiro amone bibogerero ao barandi lingana le Nyasae. Nabo igo Nyasae okunira abande buna ba director baito be radio ya Ndizi nabaro batoire libageli gakorande lingana le Nyasae semambi ya bono lindo nyale koigwa. Nyasae akarangeli Jeremaya buna naye akorangeiri. Omonene oturangeiri twins. Lakini okorangeli guwaito kwa beira affected wachandi rumono okorandi guwaito wachandi rumono no mubebirecha naligereria nganyuma Nyasae karangiri Jeremaya na atwalete bitamere binge nindate gukwane bitamero bisinini ebirasobogima bwaito igotole so qualified wetera asebirecha lakini tutamanyeti igotole so skilled wetera asebirecha lakini tutamanyeti n'abantu abangi barangiriwe lakini abande bate abati bamanyeti egetamere kemo Shetani agutumia asoko yiri abantu ba Nyasae asogo tagera abantu ba Nyasae baigwererio giria Nyasae ingelinga igako batebimba manyeti abantu abange barangiriwa se idara yokorandia batebamba manyeti bande barangiriwa sobotelia batebamba manyeti abanda sobokoleri ao ase nyumba ya Nyasae batebamba manyeti omonto yo moga tebete nga excuses are tools of the incompetent Christian or a failure. Ekerokoro mo Kristo agona gutware bitamero oyigaro mo Kristo otale rukebene como korra Nyasae. Na ende Shetania oligire irimono obogimo bwaito tomnyete kerotora sobo ikobwense na ende otore terige tamero kindi otebanga I don't understand. Abange bagoteba igo bagosoma ebuku tibali koigwa kero twajaga tosoma kitabu kia Hebrews ase kanisa ito yege chini na abande bakwandete nga ihongo soma ebuku lakini tindi koigwa ekero twachagite ko yesoma chapter gosiese chapter ende bagacha goteba bono twaigule lingana lya Nyasae gokori soma one by one a chapter by a chapter elinde onyare kuigwa na endo moboli Nyasae agokonye chinguru okonyara kuigwera lingana lya Nyasae. Shetani oleterege tamro kende gekoro kwanga I don't have time ogelira abantu bande babeire busy ebyasara byababekire babeire busy emerobeli yabo yenka yababekire igo bale busy bantu bange mbamanyetinga eyene tool ekenege ndo Shetani impatri abekira sama ngima y'abantu nyuma Nyasae kabarangirie asemirimo yayeme yogo 10 yogo sesenia kwanyora abantu bagotebanga timbu ati time na kiora beto twara time ase Nyasae
oyo koirobo moyo na kiurabe tutwara time ase Nyasaye oyo kogero menyete na kiurabe tutwara time ase Nyasaye oyo koirobo moyo bantu na abangi bono bali utakoba moyo bunoligo lakini tibali moyo abangi nigo bali nyagitari bali bitanda iguru babwata ubururo bonene babwata marwiro yo gukumia abantu nigo bakolero konene lakini ayo bwata libaga na ndo bwata chinguru lakini ugo na wataba ngatimbu at time ampisi eyine tuli yabirecha manya igo gotegereta semambi yabono ngaki tuli bosa no bwate gento saitani abikirime yao gego na gotabinga igole pisi abantu bandi imirimo ya Nyasaye kero tuko yakora na inde to wasaini abantu bakora imirimo ya Nyasaye abandi go bakorete gento gikuru kwanga ki inche iri tukelingo gikororando munyagitari one ora muna abantu bangainirwa ngana shetani oyirire birangari by'abantu amanenere tubwate omugwenia bwekene otatageti kibesa otatageti kende igatageti igore nkoro yao nainde ng'abantu tubwate ase chinga chito barase chinyumba cha Nyasaye nainde batige miroberio ya Nyasaye batebanga n'umunyagitari one ngo gikorora ebine bitamiro abantu bakobeka elinde manyara ko mukorera Nyasaye emambi yabono ngo gotebinde nga Nyasaye okorangiria ndonsi asole koligeretie television yiga Nyasaye okorangiria sobo chenu Nyasaye okorangiria sobuya Nyasaye okorangiria sobubui Nyasaye okorangiria sukwangama tako na gutwara bitamene binge okona gutwara sobugima bubu Kristo pastor nje naje te Jumapili kanisa abagani mbanje cherete bwone pastor nje naje te Jumamosi kanisa ina abwate gento gete mokoyo ne na chete mosubati omindo na chete ebine bitamero bigotangalingana lya Nyasaye abagani abuti bacheti asobuya kolende bachire goetera somo bebirecha elinde tonyora libaga lyogotegerera lingana lya Nyasaye elio twarangeliwe ntogane iriko igwa lingana lya Nyasaye na keli shetani akurwani korwa sobugima bwito bwakera lituko no gotware bitango biragere titonyara ko igwa lingana lya Nyasaye abande bachorirwa sobokole lyoboke kulinda sobokole libwabo shetani obaletere gitamiro nintabe kanisa pastor narororo ensemelio cholire tali pastor akorororo na kikiaire toga chorwa elindo tenenere kwaya nayo kolike kanisa nayo osomi Sunday school nayo kwaliga ni abanda se nyumba ya Nyasaye shetani olete gitamiro kegoteba hata waishininta bororo ekanisa nenyare kogenderera ebitamiro byagerira abanda bangire koigwa lingana lya Nyasaye naende bangire kobwati lingana lya Nyasaye asegetabu ikekyo Nyasaye ngo kwana na Jeremiah asegetabu ikekya ya 19 yago kwana iga barabwo mbakorwani kolende tibago kobwa ekyagera nje nigo inde amonaye ngo konye nabo monene agoteba intu abatu akire asobokoleri abatu akire asobokoleri ase nyumba ya Nyasaye to iguleli ngane ligali ya Nyasaye abantu mbatorwani asobogimobo bantu batobekere metega asobogimobo abantu batogeje asobogimobo abantu batogamba asobogimobo abantu batogambera amabe asobogimobo abantu bagambe amangana ito ayobolimo asobogimobo lakini gombwate assurance yemo hingomone no kwanire maisha marolenga abantu abumba korwanie lakini tibago kubwa ekyagera ole amona Nyasaye monene Yesu tigago seseni ko iwete lingane liga hayo mongino lyo chandege ta senka ya otabwatyo molembe nakolete lingane lya Nyasaye ngatibago kubwa bakobangira yara mabeti bali gukubwa Nyasaye ngo cyari gotene namo naye mwako li Nyasaye tali gotiga ngotene naramo naye go ikasokia abantu balia inababange merobelie menga sobogima bwao lakini tibali gotigo konyara ekyagera oramo na Kristo Yesu abandi nigo baende tugutwara ibitamiro bigotebanga hada waishie kingerie keukiane kawacholirwe mirimo yoboteneri asegete abandi bateba inje timbwatie kewekyo
abandi bachoru bandi bakora imirimo sama tukamake ekero bayekorire buya shetani wenda mwamu ekero nende ngakiyobo chori yaikire kwa iwa banda bagukwana nanje narakorire imirimo ya Nyasaye kana akorire imirimo ya Nyasaye nende tiga abandi baranyara gochorwa bantu nabangi barakurwani una nagotebya amarwire nakurwani asubugima bwao tali gukonyare kyagera Kristo nigagendete kobamo naye basumba banyasaye barwaneti wesegiye nene Shadraka Meshaki na Abednego bakarwani wesegiye nene ekyagera bamuigwerete Nyasaye mpaka umuriro kabekwa sobosi bwabo tibakwetomoyo nigo bagendete kigima naende wikabakanyara ko bababui hali aseliera lyo muliro Biblia gonda bingalira ikali kaoro kororo likanyara gutaramo na barabwa somolero lya ekyagera babwate ogochora kwabo okuya woko motegemea Nyasaye Jeremiah niga bwate ebitamiro na biro bye bingi ekero Nyasaye amurangiretie Jeremiah agatwara ebitamiro bingi agateba emirimo ye nigere mekongu egesongo baro kubakorukanga the task was so demanding tata ete gukora imirimo ye niga atagete kuyibakira abandi batebe kegwige kyane tikiyo abandi bateba it is not the right time kolende ndatagote nga ki every time is right before the Lord. If you say yes today osego kwana lero nga ki Kristo na wanjira sobugima bwao aye kwabire getongwe kiya okorangeli guwaito tigato kolende toko ebererie asobosi bwa Nyasaye togo tugekire na masabo togo tugekire no bolemereria okorangeli uko kwaito gokole no gotage to bolemereria obonga asobogimobo tagutwale bitamiro abandi obagoteba ngana sogete muchumobe na sogeta saba ibuli ababe abayibuli bakongora n'obutuku n'omubaso iyo nasogete kenyole kebe onye wasogete kenyole kebe naye wachoreta sayo sabanya sago konyo moika onyale go chenjia sayo bekamarua oinso sabe kigima o chenjie nkeyo ekiagera Biblia tebanga saba na inu ina moewe tura na inu ina moigolerwe nayo taratura onanga kwegoleirwe okorangeli waito ni okole kwengenche nene Nyasaye oturangeli tunyale guchincha magima y'abantu abange gatokorandiga abantu bategarete tiga magima abanyale guchincha gatogusaba torayiga se television ya Ndizi amagima ho tiganyale guchincha gatogukwana lingane ligali ya Nyasaye na elinyole linyale gonchole lyobugima bwao elinde mambi na mambiende nayo nyale gotene nasichira cha Nyasaye gogotebanga amaene Nyasaye oyole bwechinguru chinene Nyasaye na injonkonyire nindata gosoma masini ni akabongo karabwaga sinini tu oyiwa mangana ya Nyasaye esiko mina isano na ibere kulinda ya kabomolemu oyimoke ogendo batebya mangana onsinago chikire Nyasaye gakwa na Jeremia nga kabomolemu tutakeire kubaba lemu asemirime ya Nyasaye litukelime karona lengali sekanisa ya kenyorora tukagenda tukagitera amaja sekanisa getense moko batisa abantu bagakabe kanisa ibakaminyo kabagatago bakayigorera amache ne chinguru togo chikobaboli ninki mwakolera yanga inganiga amoko batisera mburano oroje twalinga ko batisera abantu ababagutene n'emirimo ya Nyasaye tibali abake nigo batonjokana inase obugima bwito bwakera lituko kababalemu togasoa soro chelunende tokagitira ne chinguru tokababatisa abantu balenga abange bandabo nigo ngomo bakanyasaye kyagera batata sabanda abutu abatisete bonegana basumba bale bakorandelinga na Nyasaye abantu nabangi bagutene n'emirimo ya Nyasaye bakurwana ko yetenenia lakini tibana go ikero ko yetenenia kyara Nyasaye no monene Nyasaye to gutene no tene n'emirimo yaye obuye bwa Nyasaye nigo boro bonge ochigoro nigo boro bonge gochia atase asobogale gochiana gochinse no tema ko bokwana to konyara gokora no borwani to konyara ko borwania ekyara Nyasaye no molero kolia chinse mo chionsi kabene chinguru asobokorele bwao
kabene chinguru asoboteri bwao Nyasaye kakoire keukyo gotera takubwika nabande bagochikwe megutano bakoboli muna nire ngogoja konga mirimo ya Nyasaye tulikoboli boigo emirimo ya Nyasaye gendo yakore bantu kobarago seseni bago sesenie kabatago sesenie Nyasaye nanyare gotosesenia kabe nobole mu asama sabo bantu nabange tobwata bara asama sabo betiganita asama sabo butukono mu baso bagosabera ense ya ito bagosabera chikanisa bagosabera abakristo kale mirime yasobole mu naende bege chinguru ekyara Nyasaye oyo barangeirie nigaro monene mono Rora incho monene igumune ikomene isana yoteba rora incho monene ni ngoteba narangeirie ngorangeliande ebisaku byonsi byabaruoti sugusu bichicha abaruoti babo mbatenenie ebirogo byabo byobonene agwa sabantu bagosoera asebita bya Yerusalem na sicindwa kijaye jinsemo jonsi boigo na seme chiyonsi y'abayuda omonene nakoletere abantu barakwaliganelia sobokoreri bwao Omaneno uturangeirie ondangeri nakia koeranda igatali emirimo ya mbura tali omutuono saregete tali hegasi ya mbura nali gokora tali gosoma ndasome timbwe nete gutukasi getengolikwa kole ne Nyasaye ondangeri litukeli inda se television ye kole terelingana lya Nyasaye ngaki kabomole mu Nyasaye ukurangeirie takona gutwale bitamero takona gokwananga nyale bogerete ndali omukristo takona gokwananga nyale bungambete nyale betiga kugambe ekera kogambira tobwatie yange ngi yaira nobe kamarua oinse omusabe Nyasaye ko ekiganjo gochenja kera lituko ebitamiro byagerera abantu abange bataraikira obuya bwa Nyasaye ebitamiro byagerera abantu abange batana kwigina kapisa mpaka Nyasaye agakora imirimo ngorwese bali okwena kolingo kwana botambe nigo komwegena Nyasaye ebikono byachaga gokoleka bona sema mbya bono indate gotira lingana lya Nyasaye ngaki kabomole mwase mirimo Nyasaye koire abuse kanisa yeomengonye teraba permanent sibeli umubasta chiango nyorange naye kole mirimo ya Nyasaye utali gotimoka ekiagera igara chibuno mwibimu basokano ekerense ere asokwego kikwaye gwakera lituko Muya mona so gotegera lingana lya Nyasaye semambi yabono na tebire tiganya Nyasaye aliko basesenia balenga sega tigati yinu mogote bangaki omo bishop wo saba semambi yabono na inje nginyole muya mona abwa ekarora senka yao shika maisonya aliko sabamo naye omonene Nyasaye omotongi goronense Nyasaye ito manyete onsiara sobogima bwoito twachira sura semambi yabono gotogo chakalituko twasabiro goseni gokorwa sore otobwato koboko gotogo soka naende gotokoira no monene tigo koboko kwa okonyara mo konyale ko bamona intwe gatogo korangerio monene twasabiro nyale koiwa amasabaito naende onyale gokora buno kogani goito golikera twasabira sokwege no konene monene toyigorere bisieri no nyine byasikirwe ngakintambe tokonye torwase bitamiro byakerengenjo biragere ntonyare gusuka gocyande konya abantu baho kuba kwigulingane ligali ya Nyasaye na baro bachincho bugima bwabo sesenie TV ito yandishi amona barororo bonshi bakonye na baro bakomanye ikyara bwangu mono ngiro ni roboroti bwao senienze ito ya Kenya chinguru cyomo birecha twachiragerira sheri tali ya Yesu abantu baendede kwangana twaragerira chinguru echo na twasabira marembo nyale ko bashibale ocho libole bosibo ito Nyasaye tito kweba na baro buto abutire samabokao konya barayi baito naende konya nabantu baito bare bagendete kuyaligana ngokano n'enchikura bake kolengana buno wanja kwao niko twasabira se Yesu oyo romotori ito amen pia muna so wategera lingana le Nyasaye oyo Bishop Sammy omanene diganyala ko basesenia korwalia asa television ya Ndizi. Bwana wabariki sana mpaka wakati mwingine tutakapokutana, neema ya Bwana iwatoshe.